Faiban na sóisialta a churisteach na diagóirí. An teachtain se caite bhí Seán agus Máire is sábhín só ag fiochainte an duile fís. Bhí siad a fiochainte chlár cuasaí ratha. Bhí Faiban an nóg a nuamh idir chamáinico. Chuir an méid a chóla siad áltacht agus déisteanara. An iad ar giún bhí siad a deach a gáde. Thosta siad ag plé ábhar an chláir. Bhí clán óg ag an dáil anún agus dá bhrí sin bhí imní an dahainara. Ní a bhés aá halbh a dahain céir den rud a bear a dhéanamh. Déanta siad a fad go raibh nimach a brúig buint le scrúdathe na háteiste. Dar lótha nar thug córas na buintí chom na féine de scláirí a chanarid. Bhíon ar scláirí obair na gapala dhéanamh le háiteach nó hús an allscoil. Níl an dar a rá a có. Bhí siad scíalathe na methe ag na scialta faoi alcóil agus míúsáid drogaí. Bhí go leor teilech in numar na hamiléise dá mar. Tá na Gardaí ag déanamh níhil ach tá siad ag snámh an aigasa. Níl is acu céirtá nán dá báistí. Tá go leor daoine óga ag folangt mar geallar an ggólaach na muochta. Tá go leor daoine díostathe agus pá lesa ho síalaigh á gáiltheacha. Tá go leor daoine a seolta a ghardú leothar go Merica agus in Astráil. Phléig Seán agus Máire an scéal ó ríist an ihe sin. Déanta siad nach fiú bromh a gud Faiban na féin gúmpráid le Faiban na daoine eile. Tá súlagum go dúchaigh fésa rud a dúirt Máire. Is maith an scéalaí a naimsir a dúirt Seán.